الفدى إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وأصحابه الكرام، خصوصا إلى روح العارف بالله تعالى سيد الشيخ الإمام محمد بن محمد بن عبد الكريم بن عطاء الله السكندري، ثم إلى أروع مشايخنا والدنا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وقرابتنا وجيراننا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعهم في الدين والدنيا والآخرة. وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، نوينا أن تعلم والتعليم، تذكر والتذكير، نافع الاندفاع والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه ودلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat-nikmat yang telah Allah berikan kepada kita, sehingga pada malam hari ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam majlis pembacaan qasidah burdah dan dilanjutkan dengan ta'lim, yang mana niat kita hadir di dalam majlis ini semata-mata mengharapkan daripada keridhaan Allah Subhanahu wa taala, dan juga ingin menambah ilmu kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga ingin memperbaiki amal-amal kita yang masih banyak kekurangannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di dalam majlis ini, Allah Subhanahu wa taala mencurahkan rahmatnya, menurunkan barakahnya, dan mengampunkan segala dosa-dosa kita yang telah lalu maupun yang akan datang. Mudah-mudahan Allah berikan kita ilmu yang bermanfaat, istiqamah, beramal saleh hingga akhir hayat. Dipanjangkan umur kita di dalam taat ibadah kepadanya, disehatkan badan kita dengan kesehatan yang sempurna, dibersihkan hati kita, dimudahkan segala urusan kita, dimurahkan rezeki kita yang halal, dan dikabulkan segala hajat kita dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam juga kita haturkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat beliau, dan pengikut beliau sampai akhir zaman. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, melanjutkan daripada ta'lim kita, yakni halaman 6 atau halaman 40.
Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumi fi daraini amin. Dararul ma'siyah, yakni bahayanya maksiat. Jadi bila mengerjakan maksiat itu ada bahaya. Dan kita mesti mengetahui akan bahaya tersebut supaya ada rasa takut di dalam hati kita untuk tidak melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi senantiasa waspada dengan apa yang kita kerjakan, jangan sampai tagawi pekerjaan maksiat. Karena mengetahui akan bahayanya maksiat, lalu kita ada rasa takutan. Wa'lam, dan ketahuilah kiranya wahai saudaraku yang menghendaki akan keselamatan dunia dan akhirah. Annal ma'siyata tatadammanu naqdal ahdi. Ketahuilah bahwa maksiat itu mengandung arti merusak janji. Jadi kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala itu memiliki janji dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan janji itu akan rusak apabila kita melakukan maksiat kepada Allah. Secara otomatis janji itu rusak dengan pekerjaan maksiat tadi itu. Apa perjanjian kita dengan Allah Subhanahu wa taala? Yakni perjanjiannya adalah berjanji beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan segala sesuatu. Dan juga tidak mengikuti akan tipu daya syaitan. Itu janjinya. Bila ianya bermaksiat, berarti dia mengikuti akan arahan syaitan. Bukankah Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, Allahumma shalli ala Muhammad. Di dalam surah Yasin. Alam ahad ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin wa an i'buduni hadza shiratum mustaqim. Nah, alam na'had ilaikum ya bani Adam. Bukankah kita itu mengambil janji dan bukankah Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita? Ya bani Adam, wahai anak Adam, alla ta'budu syaitan, jangan menyembah daripada syaitan, yakni mengikuti akan tipu daya syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya syaitan itu musuh kita yang nyata. Wa an i'buduni hadza shiratum mustaqim. Menyembah kepadaku ya Allah Ta'ala, betul-betul beribadah kepada Allah, itu adalah jalan yang lurus. Jadi perjanjian kita dengan Allah Subhanahu wa taala itu menyembah kepada Allah dan tiada menyekutukan Allah dengan segala sesuatu dan tidak menjadikan syaitan itu sebagai ikutan. Bila kita bermaksiat kepada Allah,
maka maksiat itu otomatis tatadammanu naqdal ahdi, merusak lawan janji kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Berarti kada baik lagi tuh hubungan. Wa tahlilu aqdil wudi, dan melepaskan ikatan cinta. Nah, maka bila lepas ikatan cinta nih, ya nang kada selamat tuh kita. Apalagi sampai Allah Ta'ala tuh kada lagi memilih kita untuk beribadah kepadanya, menuntut ilmu terbuka hati, dipilih kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu bermaksiat kepada Allah, lalu koler menuntut ilmu. Minggu depan diberi pulang hidayah oleh Allah, sebab Allah masih cinta kepada hamba tadi. Sekalinya kada kepingin tulak. Berat berbagai macam halangan, sampai beberapa kali kada lagi Tuhan memberi hidayah tadi. Tuhan balapas, lalu jahil salawasan. Beribadah kayak itu juga, diberi Tuhan hidayah supaya rajin beribadah. Rajin beribadah asalnya manggawi, lalu tagawi maksiat. Nah, lalu mulai mengulir ibadah tadi juga. Diberi Tuhan hidayah, ada aja kepingin hendak-hendak beribadah cuma kada kawa manggawi. Kayak itu terus menerus, lalu Tuhan kada lagi kasih, kada lagi diberi Tuhan kan hidayah tadi, lalu sama sekali kada beribadah. Nah ini yang kita khawatirkan, disebabkan maksiat tadi. Wa tahlilu aqdil ludi, melepas ikatan cinta kita. Jadi di dalam mengerjakan taat kepada Allah tuh baci cintaan kita lawan Tuhan, berkhidmat kita lawan Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'an ujar Allah Subhanahu wa taala, innal ladzina amanu wa 'amilus shalihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Sesungguhnya orang-orang yang beriman kepada Allah dan orang yang melakukan amal saleh akan dijadikan bagi mereka oleh Tuhan yang bersifat Rahman itu wudda, bakasih sayangan kena. Orang yang taat, tapi disebabkan inya mengerjakan maksiat, lalu bahayanya itu wa tahlilu aqdil wudda, putus ikatan cinta tadi itu. Wal isara 'alal maula, mengalahkan atas tuannya, yakni nomor kesekian Allah Ta'ala tadi. Kada lagi diutamakan, yang penting kehidupan dunia bagus. Dan apa yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala itu kada lagi dipandang. Jauh berarti lawan Allah Ta'ala. Gira-gira maksiat aja. Wa ta'ata lil hawa, dan taatnya kepada hawa nafsunya. Orang yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala itu sebenarnya kadada niatan ninya membangkang akan perintah Allah, kadada niatan untuk mengerjakan maksiat kepada Allah. Tapi disebabkan inya mengikuti kepada hawa nafsunya, lalu tagawi akan pekerjaan yang dilarang oleh Allah Subhanahu
wa ta'ala. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala sudah memperingatkan lawan kita. Wa yahdhurukumullahu nafsah. Ujar Allah Ta'ala, berhati-hatilah daripada nafsu kalian itu. Nah, bila sudah terumpati hawa nafsu tadi itu, maka hawa nafsu ini mengajak kepada nang nikmat-nikmat aja, kada peduli perintah Allah maupun larangan Allah. Bila menurutnya nikmat nyaman, dilanggarnya semua itu hawa nafsu. Nah, jadi orang yang maksiat tadi itu taatnya lawan hawa nafsunya. Nah, bila sudah mulai taat kepada hawa nafsu tadi, merasa manis inya dengan maksiat, lalu sama sekali kada mau mengerjakan taat kepada Allah. Nah, ini yang kita khawatirkan. Wa khal'ajil babil haya, dan melepaskan tutupnya rasa malu. Jadi rasa malu itu adalah suatu makam nang tinggi. Malu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala apabila dia mengerjakan maksiat. Kenapa dia memiliki sifat malu? Sebab dia kenal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala al-ghina, nang sugih, yang senantiasa memberikan nikmat kepadanya. Karena dia sadar dan kenal bahwa dirinya itu muftakir, senantiasa terus berhajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala berisi sifat pemurah, terus menerus memberikan nikmat kepada hamba itu. Dan hamba itu kenal segala kehidupannya itu merupakan anugerah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Hamba nang senantiasa pandai bersyukur atas pemberian Allah, niscaya hamba itu akan merasa malu kalau tidak menjunjung tinggi segala perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, dan malu apabila mengerjakan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi bagi orang yang sudah melakukan maksiat kepada Allah, wa khal'ajil babil haya, melepasakan tutup rasa malu tadi, yakni kada merasa lagi segala kenikmatan itu datangnya dari Allah. Segala anugerah hidup yang diberikan oleh Allah, kada merasa lagi itu datang dari Allah. Seolah-olah bahwa kenikmatan itu dari usahanya sendiri. Seolah-olah ia merasa bahwa anugerah yang ada pada dirinya itu hasil daripada usaha dan sebab inya begawi. Kenapa terhijab hatinya tadi dengan Allah, lalu kada berisi sifat malu lagi? Disebabkan maksiat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka jauh sudah nang demikian itu. Bila sudah kada berisi sifat malu, yang haram diambil, nang dilarang digawi, kada takutan lagi, kada tahu disupan lagi. Bahaya orang nang demikian itu. Wal mubarazati lillahi bima la yarda, dan cepat-cepat menuju Allah dengan mengerjakan perkara yang tidak diridai oleh Allah. Artinya inya mengerjakan daripada apa yang diperintahkan oleh Allah, tapi sebenarnya hakikat daripada apa yang inya kerjakan itu Allah kada ridha. Kenapa jadi Allah kada ridha? Sebab maksiatnya itu belum ditobati. Bukankah pada pengajaran yang telah lalu tidak ada kedudukan yang layak di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala bagi seorang hamba itu, melainkan duduk di makam penghinaan dan duduk di makam taubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Tapi hatinya kada terbuka untuk taubat dan kada masuk kepada makam penghinaan kepada Allah, maka kada ada kedudukan yang layak bagi seorang hamba tadi. Nah, dan inya terus mengerjakan akan ibadat kepada Allah sedangkan Allah belum reda lawan inya tadi. Kada pas gawinnya. Nah, jadi bila ada maksiat itu tobati dahulu. Maksiat kita tadi tobati, minta ampun. Bila ada daripada nang tertinggal ibadat diqada, perkataan qada'i, sembahyang qada, puasa qada, zakat qada juga. Sampai masanya haul dan nisabnya keluarkan zakat, rupanya kada dikeluarkan juga qada zakat itu. Lawan makhluk minta halal minta reda, hanya pas beribadah ayu je lagi banyak-banyak mengerjakan ibadat kepada Allah nang sunnah-sunnah. Tahalang berarti lah tahalang lawan maksiat. Ya nang kisah guru kita tu kalau nang mengisahkan nang qadaan sambahyang tu nah sehari belum tagawi, manggawi nang sunnah sudah berbanyak-banyak hari itu kada diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ma'ama fi dzalika min asari dhahirati min zuhuril qudurati fil a'dha'i wal jumudi fil aini. Selain itu semua ujasidin nang bahaya tadi, bekas maksiat yang zahir seperti pada diri orang nang maksiat itu terlihat suram. Jadi orang nang bermaksiat kepada Allah pada zahirnya itu kelihatan wajahnya itu suram. Ada tanda-tanda orang soleh. Tidak ada wajah nang riang, gembira, senang, itu kada ada orang nang ketujuh maksiat kepada Allah. Wajahnya itu cemberut aja. Nah, kadang kita melihat aja asa memberi muar. Kada kepingin kita mendekatinya. Nya wajahnya suram, maka bila diparaki pacang taumpat sakit hati kita. Kenapa? Mesti inya kena mengeluarkan isi hatinya, perasaannya yang sedih nang susah hati tadi itu. Nah, karena kan muka nang suram itu alamat hati itu susah. Lalu inya bercerita tentang macam-macam ini dan itu, lalu kesusahannya itu datang wadah kita juga, lalu taumpat juga. Nah, jadi kada patutlah memaraki orang nang banyak bermaksiat kepada Allah Ta'ala. Apalagi sampai nang takawan nang sarontong sarinting itu tak umpat juga kena wajah suram tadi itu. Dan wajah suram itu tanda daripada orang nang bermaksiat kepada Allah, nampak pada zahirnya. Kemudian lagi ujar sidin di matanya itu kelihatan keras, wal jumudu fil ain. Maksud keras itu ngalih menangis. Padahal setetes daripada air mata yang keluar daripada matanya disebabkan takut kepada Allah Subhanahu wa taala itu mampu memadamkan daripada api neraka. Artinya bagus benar itulah bila kawa menangis. Membaca riwayat Nabi hendak titik banyu mata. Membaca Al-Quran hendak menangis hati. Kenapa jadi hendak menangis? Nya hati lembut, matanya lembut. Nya mata keras tadi itu wal jumudi fil ain tadi karena hatinya keras, lalu kada kepingin menangis. Maka disuruhlah membaca Al-Quran itu menangis, disuruh itu tuh. Bila bertaubat menangis, baca Quran lena bila kada kawa menangis jasidin kisahnya barang hendak menangis diulah hendak menangis nah cuma kada kawa juga. Kenapa jadi kada kawa aja, matanya keras
Jadi keras kenapa? Ya maksiat tadi. Nah, padahal bagi orang yang hati itu lembut, pian membuka Al-Quran tuh nah. Bibi membaca Al-Quran tuh bila ada nang kalam nang pindah nang azab siksa tuh asah titik habanyu mata takutan orang lawan Allah Ta'ala saking lembutnya tuh nah hati nyamannya tuh nah nyaman benar pian manitikakan banyu mata sebab lembutnya hati menang karas hati kada kawa pian membaca kitab kara itu juga pian bila muta'alah tuh nah ada nasihat-nasihat tuh nah pian lakas benar mengena di dalam hati itu. Mata di matanya kelihatan keras jasidin. Wal kasali fi khidmah wal kasali fi khidmati wa tarkil hifzi lil hurmati wa dhuhuri kasbis syahawati wa zahabi bahjati ta'at. Malas berkhidmat kepada Allah. Nah, sembahyang koler, puasa koler, berzikir koler, malas tadi bang. Maka orang koler ini leh hidup kada mati kada. Dipadahkan hidup guru kada bergerak orangnya. Ngomong anai jadi dia. Padahkan mati ketika hidup aja orangnya bernapas. Ngalih berjumpa lawan orang malas nih, orang pengoler ini ngalih mengalihi biar hidup kada mati kada. Makanya Nabi mengajarkan doa lawan kita kalau Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukhli wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Itu doa itu patut dibaca pagi sore dibaca atau tiap-tiap habis sholat supaya jangan pemalas. Dan yang menyebabkan malas tadi itu karena maksiat kepada Allah. Cobainya kada maksiat. Ibadah tuh rajin pian, baca Quran tuh rajin, baca dalail tuh rajin, pian bacaan tuh rajin inya. Kemudian lagi ujasidin tidak bisa menjaga kehormatan. Hanya kada ada sifat malu tadi itulah. Watarkil hadzil lil hurmati. Kada bisa menjaga kehormatan dirinya tadi kada bisa. Wa dhuhuri kasbi syahawat dan berusaha keras menuruti keinginan hawa nafsunya. Bila sudah mulai maksiat lalu hendak pulang maksiat tadi itu. Malah bersegera inya di dalam kemaksiatan tadi itu. Akhirnya kada tagawi lagi ibadah, makin maksiat makin gelap hati, makin malas ibadah kepada Allah. Makin malas ibadah kepada Allah, makin keras matanya tadi. Makin suram wajahnya tadi, kada nampak tanda orang saleh. Dan tidak bisa mengerjakan ketaatan ampih akhirnya. Seumuran kada lagi beribadah lawan Allah Ta'ala. Han bahaya benar leh kelihatan pada zahirnya tadi. Wa ammal asarul batinatu fal qasawati fil qalbi. Kemudian lagi bekas maksiat nang batin bang. Sebabnya menggawi nang maksiat kerasnya hatinya tadi itu. Ya nang berdampak ke mata tadi itu. Wal mu'anadatin nafsi dan memenuhi dadanya itu dengan syahwat. Nah, di hatinya itu, di otaknya itu maksiat aja pikirannya. Hendak menggawi maksiat, hendak menggawi aja maksiat. Kada lagi nang zikir kepada Allah, salawat kepada Nabi, nang hendak sembahyang itu kada ada lagi di otaknya atau di hati itu kada ada lagi. Maksiat tuh bang, hendak menggawi ini, apa pulang digawi maksiat ini, apalagi, nah itu aja di otaknya lagi. Wadaiqis sadri sempit dadanya itu bisyahawat dengan syahwat. Sempit dada. Nafsu aja lagi isinya bertahan. Maka bila nafsu syahwat ini kada terpenuhinya lalu nang sarik tuh.
lalu penyarikan. Kada kawa kada salah sedikit, kada kawa kada nang kada sesuai daripada keinginannya, bemamai aja lagi tuh. Jadi orang nang ketujuh bemamai itu nafsu syahwatnya tuh menguasai di dalam dadanya. Maka bilinya kada pemamaian lagi, kada bisa sifat pemarah, itu berarti hatinya tuh lembut, alamat dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena sabaratan orang yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala itu tidak pemarah. Wa fuqdani halawati ta'at, hilangnya rasa manis atau nikmatnya taat. Nah, jadi bila beribadah itu kada merasa manis ya. Asa uyuh beribadah itu, padahal sembahyang 2 rakaat aja subuh dibanyakan 4 rakaat nang zuhur, asar, isya tuh, ya tuh kada merasa, ya tuh merasa uyuh. Nang wajib aja sudah uyuhnya, makinnya enang sunnah-sunnah. Nya kada merasa manis lagi, diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Padahal beribadah ini manis benar bian bagi orang nang hatinya tuh dilembutakan oleh Allah taala. Maulah ketagihan beribadah tuh. Wa taradu fil aghyaril mani'ati min buruqis syawariqil anwar. Banyaknya penghalang dari makhluk yang selalu menghalangi terpancarnya nur. Artinya nang hatinya itu sebenarnya mampu untuk muraqabah dan musyahadah, mampu melihat akan kebesaran Allah, mampu melihat akan nikmat pemberian Allah, hatinya itu mampu daripada memiliki sifat syukur kepada Allah, taat kepada Allah disebabkan maksiat tadi. Wa taradu fil aghyaril mani'ati min burukis syawarikil anwar, hatinya itu terhijab, terhalang daripada sekalian makhluk. Hatinya tuh memikirkan makhluk aja, memikirkan dunia aja, yang dipikirkan organisasi aja, yang dipikirkan gawiannya aja, banyak rencana, banyak urusan, lalu jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Apa yang menyebabkan demikian itu? Maksiat tadi itu. Lalu bertumpuk di dalam hatinya itu nang dipikir makhluk aja, dunia aja nang dipikir. Kada kawa lagi hati itu mengingat Allah dengan muraqabah dan musyahadah. Ihsannya itu hilang sama sekali di dalam dadanya tadi. Wastila'i daulatil hawa ila ghairi dzalika min taradu fil irtiyabi wa nisyanil mabi wa tulil hisabi. Selalu dikalahkan oleh kekuasaan hawa nafsunya hatinya tadi itu. Bila hendak beribadah, kada jadi beribadah. Memilih mengikuti daripada hawa nafsunya karena sudah dikuasai. Dan selain itu semua masih ada seperti hati itu selalu ragu-ragu. Akhirnya berbagai macam was-was, keraguan itu muncul di dalam hati. Lupa kalau nanti akan kembali menghadap Allah Ta'ala. Lawan akhirat tuh kada mau keingatan lagi. Nah, lawan mati itu kada mau ingat, padahal mengingat kematian tuh kita disuruh sehari itu paling kada 25 kali mengingat kematian. Bagi orang nang hati lembut itu bukan hanya 25 kali. Setiap saat, setiap detiknya itu waspadainya kalau matinya, kalau matinya, kalau mati. Nah, maka bila inya mengingat akan mati, niscaya mengingat mati itu cukup bagi nasihat atasnya tadi. Ada perlu lagi dipadahi macam-macam, sebab orang yang banyak mengingat mati itu mesti akan senantiasa beribadah kepada Allah Ta'ala. Ini orang yang maksiat, jangankan hendak mengingat,
bakal menghadap kepada Allah nang mati jinya kada keingatan lagi, rasa-rasa hidup salawasan mengejar dunia, mengumpul akan harta dan bermegah-megahan dengan dunia tadi, kada memandang halal haram, kada memandang mana perintah mana larangan, inya kerja akan itu daripada sebab maksiat tadi, dan kada pun membayangkan bagaimana lamanya nanti di yaumil hisab, kada tabayang, kada merasa nanti di hadapan Allah kayak apa. Maka mesti segala amal kita ini akan dihisap oleh Allah Subhanahu wa taala. Ujar Sayyidina Jibril alaihissalam datang kepada Nabi kita, ya Muhammad, silahkan engkau hidup sesuka engkau, tapi ingat bahwasanya engkau akan menjumpai mati. Silahkan ya Jibril, engkau cintai siapa saja yang ingin engkau cintai, tapi ketahuilah engkau mesti akan berpisah. Dan silahkan engkau melakukan amal apa aja yang engkau kehendaki, tapi yakinlah pasti segala amal engkau tuh akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagi orang na maksiat itu kada peduli betapa besar bahayanya yang diberikan oleh Allah atas orang yang bermaksiat. Oleh karena itu, apabila terkerja akan maksiat, segeralah bertaubat kepada Allah dan minta ampun dengan sebenar-benarnya minta ampun kepada Allah, sehingga diberikan nur cahaya taufik hidayah yang banyak oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, dan kita bisa mendekat dan beribadah berkhidmat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan terjalin rasa cinta yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala hingga akhir hayat kita, lalu menjadi hamba yang beruntung dunia dan akhirah. Walau lam yakun fi ma'siyati wallahu a'lam bisawab. Masya Allah, la haula wa la quwata illa billahil alil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Mungkin ini saja yang dulu dapat ulun sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat bagi kita dan kita dijadikan sebagai hambanya yang pandai bertaubat kepada Allah, dijadikan hamba nang selamat dunia dan akhirah, dan husnul khatimah di penghujung akhir hayat kita. Akhirul kalam, ulun minta maaf apabila ada salah dan khilaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.